merci. Merci, Jojo. À prestu. Allez, merci. Ça, c'est bon. Jojo nous prête l'atelier, tu sais, pour la troupe cet été. On n'avait plus de loge. Marinette a dettu, cette année, pas de comédiens dans l'église. Oh. En même temps, tu peux lui imposer. Je suis la mairesse, je suis pas le pape. Et c'est qui cette troupe ? Une jeune troupe corse. Ah, ils vont encore jouer en langue corse, alors. Quoi tu veux qu'ils jouent ? En ukrainien ? On est en Corse. L'autre. Et Jojo, il a dit oui. Ouais. À mon avis, c'est parce qu'il veut mater les comédiennes qui se déshabillent. Hein ? Ah oui, bon, alors c'est pour ça que si vous voulez, je peux vous prêter ma cabane, hein. J'enlève la voiture, la moto. Toi, tu te calmes. Tu restes loin des comédiennes, ça va ? Alors lui, le pervers, il va m'entendre. Mullizzu. Oh, Jojo ! Oghje ùn ci hè nunda à fà, ùn ci hè nunda à fà, eh. Ah, oui. È po allora ùn ci hè nunda à fà. A viderai sempre. Ah, chì s'è t'avii un travagliu, a saperii ciò chì t'avii à fà. Ma cumu voli truvà un travagliu tù, sempre à telefonu in manu? Ah, ma l'aghju u travagliu, avale. L'hai? È sicuru, sò manuale. Allora, chì faci quì? Bè, insomma, ùn sò andatu nant'à u cantiere. Eranu assai, vedi? È allora, mi ne sò purtatu. Ah, mi stunava. Dai, dammi piuttostu un colpu di manu à riparà quì, eiu mi ne sortu. Per quale mi pigli? Ùn aghju micca cacciatu u travagliu, ma mi cacciu, nè? Sai. O sœur, chì faci? Travagliu. Travagli? Iè. Ma mì chì hè vera? Oh là oui que non. Guardatemi quì. Quand'eru chjuca, i vechji in paese, a si scialavanu nantu un bancu, s'assuliavanu è putacciavanu. Ma oghje hè finita. Perchè chì oghje ùn ci hè più bisognu di solte fola, capitu? Anu stallatu duie camere annantu à a piazza, cusì putimu guardà ciò chì si passa fola, senza solte di casa, essendu sempre à l'agrottu. È u sole? Ma per u sole basta à cullà u radiatore è à pigliassi duie vitamine D. È i putacci, allora? I putacci, aspetta. Amichi, a zitella dice chì ùn sapimu più putaccià. Mì, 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 manghja più assai, Ria. Ah, t'hè ingrassata, nò? Ah, si sarà fatta un ciucciu sola. Iè, iè, è ancu un capone. Hai capitu? Ùn sapimu più putaccià. È ùn site ancu morti, tutti quant'è vo site? Poca zesa! Ùn hè nunda, hè appena annerbata. Boh. Nò, hè annerbata assai. Vai. Tù, i mo tweet ùn l'hai chì mai, nè? Cosa? Ah, bè, ci hè cum'è nant'à Twitter. Ah, a facenu ancu i presidenti, a facenu. Ùn possu micca liccà, chì ùn aghju micca Twitter. È chì dicenu i to tweet? Bè, dicenu appena ciò ch'o pensu. Per esempiu, cum'è... Bè, quì aghju messu: a dumenica hè goffa. È u luni hè ancu peghju. Chì putenza! È l'hai truvata sola questa? Chì sai, nò? A ghjente leccanu què. Infine, s'o capiscu, i tweet sarebbenu cum'è una curreghja chì ùn puzza micca, nè? Oh, ah, questa hè bella. A possu marcà? Hè sicuru. Fà cum'è s'è tù l'avii cappiata tù. Eh oui. Bon, cosa hè chì tù ùn capisci micca? Droits et contrats audiovisuels. Guarda. Eh bè, hè faciule. U Polycope dice chì le 20 décembre 2012, la SACD et la Guilde française ont signé un contrat avec le SPA et le SPI. Oh, sai quoi, lascia corre. Imparami à fà i fiori secchi. Vedi, à volte mi dicu, ancu di casa chì t'aghju trovu à tè. Oh, à ringrazià vi. Appuntu, cum'hè chì ùn vi site mai rimaritatu? Una donna in casa? Ma ch'ella fussi, lascia corre. È eiu? Nò, ma tù, tù... Eiu cosa sò eiu? Bè, tù sì... Sì, sò una donna, sò. Ùn sò micca un cane nè un mobulu. Nò, ma vuliu dì, bè, dì... Vuliu, cosa vulia dì? Vuliu dì, eccu perchè chì ùn mi sò mai rimaritatu. Voilà ciò chì vuliu dì. Ciò chì vuliu dì, eccu. T'aghju chjappu. Alors comme ça, la nuit, pendant que je dors, on va se titier. Mais non, ma chérie, je suis allé donner un petit bout de biscuit à ce chien qui aboyait devant la maison, là. Ah, le chien de qui ? Un chien errant. Voilà, je ne t'ai jamais dit, je me lève la nuit pour aller nourrir cette pauvre bête, voilà, qui meurt de faim, donc. C'est noble de ta part, hein. Oh, c'est rien, tu sais. Mais dis-moi, c'est ce chien errant qui passe la nuit sur les toilettes et qui oublie de tirer la chasse ? Il a recommencé ? Alors ça, c'est pas beau. Alors je l'ai déjà attrapé pour ça, et il recommencera plus, parce que je vais l'engueuler encore et encore. Ce n'est pas possible qu'il me fasse ça, parce que c'est pas beau. C'est pas beau, il exagère.